Çəyo yəhudi rəhbəron bekardışone İsa çı Kayafa tono, bardışone bə vali səray. Ruj o bedə be. Əmma əvon ıştən dəşedə nıbin bə vali səray ki, mırdol nıbun, iyən Pasxa xurəki harde bıznın. Əve Pilat beşe bə benton, çəvon tono votışe: Im odəmi dı çiçi ittihom kardeydon? Əvon cəvob doşone bə Pilati: Qirəm ım odəm cinoyətkor nəbəy, əmə əy bə tı təslim nəkemon. Pilati votışe bəvon: Peqətən, şımə bəştə ğanuni mıvafiq əy mıhakimə bıkən. Yəhudi rəhbəron votışone bə Pilati: Çəmə ixtiyor rəseydəni bı odəm kışte hıkm bıkəmon. Im əve be ki, İsa ıştə çoknə marde barədə işarə doə sıxan bə vırə bırəsə. Pilat ijən dəşe bə vali səray, sədo kardışe İsa, votışe bəy: Çı yəhudiyon poço tıniş? İsa cəvob doşe: Tı ımi ıştəku voteydəş, yan co kəson çımı barədə qəp jəşone bo tı? Pilati votışe: Bəqəm az yəhudim? Iştı milləti iyən sərkahinon tıni təslim kardışone bəmı. Bıvot, çiçi kardə? İsa cəvob doşe: Çımı poçoəti bı dınyo aid ni. Qirəm çımı poçoəti bı dınyo aid bəbəy, çımı xıdmətəvonon canq əkəyn, mıni bə yəhudi rəhbəron nıhaştin təslim karde. Əmma ısət çımı poçoəti bı dınyo aid ni. Pilati votışe bəy: De jıqo tı poçoş? İsa cəvob doşe: Tı voteydəş ki, az poçom. Az həğiğəti barədə şəhodət kardeyro moəo bim, iyən bə dınyo oməm. Bə həğiğəti aid bı har kəs çımı sədo bəməse. Pilati votışe bəy: Həğiğət çiçe? Imi vote bəpeştə ijən beşe şe çı yəhudiyon tono, votışe bəvon: Az bəyku hiç qıləy təxsir vindeydənim. Oxo şıməku qıləy adəte ki, Pasxa vaxti az bo şımə qıləy odəmi ozod kardeydəm. Esə piyeydone yəhudiyon poço bo şımə ozod bıkəm. Əvon ijən zikkə jəşone, jıqo cəvob doşone: Im odəmi ne, Barabba ozod bıkə. Barabba isə quldur be.